bonheur printanier. La feuille s'ouvre ainsi qu'une dentelle verte. Des senteurs de bourgeons flottent dans l'air léger. Et la brise, soufflant dans ma fenêtre ouverte, apporte jusqu'à moi des parfums de verger. Les enfants réjouis, oubliant l'hiver sombre, pieds nus, en robe claire et les cheveux au vent, dansent sur l'herbe, et leur groupe forme de l'ombre qui sursaute et s'allonge au bord du bois mouvant. Le buisson recouvert de feuillage ondoie et s'orne vers le soir de reflets empourprés. Il monte de partout des murmures de joie. On dirait qu'on entend pousser l'herbe des prés. La vie universelle et généreuse abonde. L'arbre tend vers l'azur ses gestes infinis. La sève bout au flanc de la terre féconde. Les oiseaux dans les bois recommencent leur nid. Que mon vers te célèbre et que ma voix te loue, ô nature, pour ta reposante beauté, pour le vent tiède qui vient caresser ma joue, pour les soirs odorants baignés de majesté. Que je te loue, et qu'à te chanter je m'enivre au printemps, que mon cœur chante avec l'univers. Je ne veux plus qu'aimer et que me laisser vivre, puisque la feuille s'ouvre et que les prés sont verts. Que je te loue, ô nature, pour l'allégresse que j'ai de voir grandir l'herbe aux temps éclatants, d'écouter dans les bois l'arbre qui se redresse, de pouvoir attacher mes yeux sur le printemps. Paysage. Le jour brille. Les portes s'ouvrent. Les coqs chantent. Dans l'aube, les maisons sont des fleurs de soleil. La campagne rayonne. Et les vieux bois s'enchantent du bonheur que répand le magique réveil. La fermière gaiement à son vieux seuil se penche. Je vois aller, joyeuse avec un air badin, resplendissante dans sa robe rose et blanche, la jeune paysanne au fond de son jardin. Sur la mer, les bateaux s'en vont, 2, 3 ensemble, immaculés comme incorporés à l'air, si blancs que leur voilure imprécise nous semble, l'aile d'un grand oiseau perdu dans le ciel clair. Des senteurs de foin vert, des murmures étranges vont à l'assaut des toits, des seuils, des escaliers. Par les portes on croit voir sourire les granges, et les greniers ont des échos particuliers. Les habitants heureux interrogent la plaine, parlent de leurs travaux, se jettent le bonsoir, cependant que la nuit couvre de son haleine le chemin où les bœufs en reviennent le soir. Et le sol généreux, lourd d'espoir, semble attendre le blé que va mûrir le soleil indulgent, tandis que la charrue, inerte en l'herbe tendre, tend aux rayons du jour ses oreilles d'argent.
bois adorés, bois adorés, purs échos, vertes plaines, chaste berceau courent les haleines, des vents si purs que soufflent les matins. Boule ouvrière, saule, châne automne, je viens à vous avec mon âme ardente, mon âme en feu qui soupire et qui chante. Je viens à vous, vous tous qui m'attirez, bois adorés. Roi du pays, magnifiques érables, qui possédez des rameaux adorables, pleins de musique et de gazouillements, mer de frissons, divin scintillement, joyeux ruisseau courant sous les fougères, chanson d'un jour et gloire passagère, lointain charmeur, ombrages ajourés, bois adorés. Je vous admire au triste jour d'automne, aulne tremblant, grand cèdre que festonne, le houblon rose aux grands bras enlaçant, et la fougère aux rameaux frémissants, long peuplier, odorat, les négrettes, larges bouquets, délicates aigrettes, que le ciel met au front des monts dorés, bois adorés. Forêt du Nord et monts de Gaspésie, bois ou bosquets vous êtes poésie, l'amour vous cherche et l'idéal humain dans vos clartés découvre son chemin. Et quand la nuit chante dans vos ramures, les couples dont les mots sont des murmures prennent, rêveurs, vos sentiers ignorés, bois adorés. Tout ment, hélas, tout s'effondre, tout passe, au fond du cœur le beau rêve trépasse. Les chemins sont pleins d'ombre et de peur. Vous seul, au bois, vous n'êtes pas trompeur. Vous conservez toujours même visage, même sourire et même paysage, même douceur pour nos yeux éplorés. Bois adorés. Automne. Les buissons angoissés et pâles ont frémi. La feuille morte, ouvrant soudain son aile grise, retombe lourdement sur le sol endormi, comme l'oiseau craintif qu'un adroit chasseur vise. Déjà le cher sentier, mélancolique et seul, a des teintes d'hiver. Déjà la bise traîne les restes des beaux jours, et leur fait un linceul dans les plis de sa longue traîne. Les champs fanés n'ont plus leurs blonds et lourds cheveux. Les arbres dépouillés, innombrables squelettes, esquissent dans le ciel des gestes douloureux. Sur les grèves on voit dormir les goélettes. Un beau pré le vent siffle, intermittent et sec. L'ivy apparaît grisée, Beauport paraît noir. Mais, fardé comme un page, est notre vieux Québec, glorieux sur son promontoire. Les forêts d'alentour sont d'un ocre parfait. Leurs chevelures rousses a des lueurs châtaines. Le vent, qui s'y connaît en chevelure, y fait des pluies divins et de lumineuses fontaines. Et quand les doux moments du soir sont revenus, quand l'amour, en secret, tend ses filets sans ombre, on voit, par le sentier, sous les rameaux chenus, un couple s'éloignait dans l'ombre. Puis, lentement, et jour par jour, le bois s'éteint. La mort s'attaque à chaque fibre de son être, et la forêt, suivant elle aussi son destin, voit dans l'ombre des nuits sa beauté disparaître. Et, songeant malgré nous aux gloires du printemps, triste,
nous écoutons, comme au bord d'une tombe, surgir du sein glacé des forêts, par instant, le bruit d'une feuille qui tombe. Espoir. En effet, l'hiver tient la nature en ses serres. De la mort elle a pris la raideur et le teint. La nature agonise et notre cœur se serre de voir cette beauté paisible qui s'éteint. En effet, des sanglots glissent de branche en branche, comme une voix le vent se lamente parfois. Les feuilles tombent. Dans cette grise avalanche, on ne retrouve plus les sentiers d'autrefois. Adieu donc, bois chéri, coteaux baignés d'aurore, bosquets retentissants, ravins peuplés d'oiseaux. Adieu, vallons en fleurs, adieu, beau lac sonore, où, dans l'or du midi, se penchent les bouleaux. Mais non, ne pleurons pas. Ces choses divines, dont nos yeux ont souvent admiré le contour, fleuves, ruisseaux, buissons, plaines, forêts, collines, peuvent dans notre esprit renaître, tour à tour. Ah, qu'importe l'hiver et ses heures moroses, qu'importe novembre après le mois de mai, qu'importe un printemps mort si nous eûmes ces roses, et qu'importe l'oubli si nous avons aimé. Qu'importe un jour éteint s'il nous laisse sa flamme, si son reflet lointain est un feu continu, l'univers tout entier peut tenir dans une âme, dans un lac où le ciel n'est-il pas contenu. Qu'importe que le bois triste et mourant se voile, si nous avons l'esprit rayonnant de beauté, l'esprit clair et léger comme la blanche voile, et le cœur éjoui comme un matin d'été. La fin du jour, les coteaux, les vallons, toute la terre heureuse, les monts majestueux, le pré, le champ vermeil, tout s'endort. Au jardin la rose langoureuse cède au sommeil. Une paix infinie entre au fond de notre âme, l'espérance et le rêve y germent tour à tour. Les oiseaux se sont tus, le bruit meurt, tout proclame la fin du jour. Dans le ciel devenu gris et calme, la lune, au-dessus d'un pré vert, des seigles émergents, montre dans le fouillis de la montagne brune son œil d'argent. Le mont, resplendissant sous des lueurs sans nombre, sans descendre la nuit qui couvre le ravin. L'église, près des champs, brille et lève dans l'ombre son doigt divin. La plaine que ta main inlassable a semée s'apaise en la douceur du couchant qui s'éteint. Âme, ne vois-tu pas monter une fumée dans le lointain? À ta blanche maison où la table se dresse, où la lampe ancienne éclaire doucement, va, tu retrouveras la fidèle tendresse d'un cœur aimant. Va,
charmante et rieuse ainsi qu'une écolière, celle qui chaque jour met le ciel sous ton toit. Ton épouse accomplit sa tâche journalière et pense à toi. Les joies d'été. Bénissons Dieu, ainsi que nous pouvons encore, comme un joyeux saint qui prend son vol au loin, courir vers la campagne immense que décore le foin. Dans la fraîcheur de l'herbe épaisse que l'on foule, et l'air pur qui descend sur nos fronts accablés, nous pourrons, au bonheur, voir se lever la houle des blés. Et la forêt sublime, où divine famille, les arbres vont, croissant dans leurs rêves bénis, et vertes profondeurs où gazouillent et fourmillent le nid. Nous allons retrouver les sentiers et les plaines, les ravins éveillés de leur sommeil obscur, les buissons où le vent vient creuser des fontaines d'azur. Les aulnes rougissants où s'y flottent les merles, la savane aux reflets magnifiques et changeants, le sol neuf où l'avoine a répandu ses perles d'argent. Les routes encerclant d'une ceinture brune, la taille des coteaux-rieurs est lourde d'espoir, les champs où les maisons s'allument une à une, le soir. Les prés herbus et verts, les riants pâturages, doucement ranimés au souffle du printemps. Les monts lointains, couverts d'ombre et de feuillage, flottants. Nous reverrons la mer, ondoyante ou paisible, champ d'ombre qu'un soleil mourant vient embraser, et que la brise va, de sa four invisible, raser. Ô joie, un ciel trépire, l'alouette qui passe. L'aube rose jetant des fleurs d'or sur le toit, la mer bleue, une voile blanche sur l'espace. Et toi dont le clair esprit de beaux rêves s'abreuve et monte comme l'aigle en face du ciel bleu, toi dont les yeux profonds sont semblables au fleuve en feu. Soir, l'air est doux, le soir chante et la colline embaume. Il monte de partout des odeurs de printemps. Dans les jardins, la verte épaisseur forme un dôme, où la lune a jeté ses dessins miroitants. Les parfums de savane inondent les vallées. Sous le poids des bourgeons, les arbres sont plus lourds. Le soleil meurt au flanc des côtes ondulées. L'herbe lisse est semblable à quelque ancien velours. Et les chuchotements, les rires, les tendresses flottent dans l'air. Le soir est imprégné d'amour. Les esprits vont semant secret les ivresses, et des serments la nuit préparent le retour. Les couples, deux à deux, s'en vont dans le silence. Leurs lèvres pour parler ne s'ouvrent qu'à demi. Leur pas s'apaisantit de douce nonchalance. Les amants d'autrefois dans leur tombe ont frémi. Au couple de jadis qui, par des soirs semblables, savouriez les serments dont vous étiez liés, ces instants éternels, ces moments adorables. Non, vous ne pouvez pas les avoir oubliés. Ces soirs à Dieu où l'air semble de flammes, où les brûlantes mains tressaillent de chenir,
ces soirs où l'amour nous met le ciel dans l'âme, ô mort, vous n'avez pas perdu le souvenir. Lorsque les soirs d'été chantent dans les ramilles, vous reprenez, vivant, votre corps animé, et vous venez sans bruit à travers les charmilles pour revoir les lieux chers où vous avez aimé. Et quand les gais amants par les nuits étoilées, en silence, dans le jardin viennent s'asseoir, je vois passer votre ombre au détour des allées, et je sais que votre âme flotte dans l'air du soir. Rêve du soir. Quand le soleil, dans un flot de pourpre et de sang, derrière les sommets majestueux descend, couvrant de son manteau la haute forêt vierge, et les buissons secrets d'où le parfum émerge. Quand le soleil, dorant les ravins tortueux, ouvre des lacs d'azur dans les marais boueux, et d'un reflet où toute chose se redore, plus chaud que le midi, plus vivant que l'aurore, verse à flot la clarté du ciel sur le chemin, et part de ses feux l'âpre désert humain. À l'heure où des coteaux qui cessent de bruire, tièdes et réjouis du matinal sourire, disparaît le magique essaim des papillons, dont le vol semble fait de rêves et de rayons. À l'heure où loin de nous s'enfuient les demoiselles, à cette heure, si tu crois posséder des ailes, pour franchir la lointaine rive et le vallon, et la blonde colline où souffle l'aquilon, si ta pensée ardente et ton âme légère s'envolent au-delà de les villes étrangères, pour retrouver cet être entre tous préféré, celui dont chaque jour ton cœur est altéré, si sans craindre la mort et sans peur des désastres, le soir, après avoir recontemplé les astres, après avoir caché dans l'antre des roseaux, écouté longuement la chanson des oiseaux, tu voudrais, dans l'amour dont ton âme s'inonde, endormir contre toi sa chère tête blonde, et, le gardant de tout mal et de tout affront, tu voudrais de ta douce main calmer son front. Si le soir, à cette heure où l'âme t'est servie, sous son rêve, tu sens que sa vie est ta vie, referme ta fenêtre et regagne ton toit. Rentre en toi-même. Tu portes le ciel en toi. Fantaisie sur l'été. Écoutez le pinson chanter au fond du bois, et le ruisseau courir sous les feuilles légères. Voyez le vent jouer au milieu des fougères, et former dans la nuit son cœur aux mille voix. Juillet bientôt va rire aux éclats dans les branches. Les rêveurs vont fouler le sentier reverdi. Les mondains, sourire, le cœur gaillardi, mettront habits nouveaux et chapeaux des dimanches. Comme une digue que nul frein ne peut tenir, le monde envahira les grèves et les cendres. Et dans l'enchantement des forces grandissantes, chacun, repu d'air frais, se croira rajeunir. Nous irons, ô mortels, affamés que nous sommes, de midi souriants et de matins heureux, attachant sur l'été nos regards langoureux. Nous irons dans les champs, morne troupeau des hommes. Nous irons, tourmentés d'infini, lourds des mois, brisés des souvenirs qui surgissent en foule, emportant le sanglot que la gorge refoule,
et ce beau rêve mort que chacun porte en soi. Beau papillon, cherchant la jeunesse et le rire, les femmes, l'œil joyeux, iront cheveux au vent. On verra les regards s'épanouir souvent, et sur les blanches d'en naître le gai sourire. Quelques-unes, selon le chic contemporain, raides comme un couteau bien serré dans sa gaine, porteront une robe en moire marocaine, où brille le cristal et les pierres du Rhin. Les rires sonneront et sous la mante noire, les doigts fins se noueront en gestes anxieux, et des yeux enfiévrés chercheront d'autres yeux, sous l'ombrelle de soie aux gros manches d'ivoire. Mais ce tableau n'a pas la gaieté qu'il paraît. L'ennui se cache sous ces beaux visages roses, comme la tache noire au calice des roses, comme le ver qui ronge un beau fruit. En secret. Songe d'hiver. La forêt si vivante est maintenant déserte. Et, comme elle, sa sœur la colline est inerte. Un manteau de frimas recouvre le matin. Déjà l'on ne perçoit plus rien dans le lointain. La neige tombe. Il neige en avalanche. Les villages sont blancs, les montagnes sont blanches. Ô vieillard qui revient avec des fagots morts, viens t'asseoir sous mon toit, car il neige dehors. Il est nuit. Le grand vent qui sanglote et qui gronde, en de rudes assauts contre nos murs s'effondre. La neige tombe. Assise et seul au coin du feu, je rêve à quelque ciel lointain et toujours bleu, à la terre odorante et chaude d'Italie, à ces lacs clairs où va la gondole jolie, portant le cou noué d'un châle d'opéra, une belle et robuste et brune signore. Je rêve au sol de France avec ses blondes vignes, et ses calmes étangs où s'endorment les cygnes, à la Belgique où sont les beffrois et les tours, les clochers ajourés, les toits aux purs contours, les collines grouillant de moissons odorantes, les enclos habillés de lys et d'amarante, où dans son nid, la blanche colombe s'endort, enfermant doucement, le soir, son aile d'or. Quand il neige, et qu'à mes regrets je m'abandonne, que l'âme de mes ancêtres me pardonne. Je rêve à ces pays séduisants et divers, où l'on ne voit jamais sévir les longs hivers, où le souffle embaumé qui passe sur les rives transporte la chanson des colombes plaintives, et quand sur mon pays le soir, soudain, descend, redoutant les assauts de l'hiver menaçant, je m'ammure d'écouter la flûte sur les lèvres, là-bas, dans un pays où on paie les chèvres, entre les verts sentiers où les pommiers neigeants mettent sur leur dos gris une averse d'argent. Je m'ammure d'écouter la chanson amoureuse du merle qui gazouille en la forêt ombreuse, et d'entendre
parmi les parfums d'oranger, au loin, la voix plaintive et tendre d'un berger. Hiver canadien. Mais j'aime ton brillant cortège, tes mots sapins toujours verts, j'aime la splendeur de ta neige, j'aime ta blancheur, rue d'hiver. On dirait du ciel sur les branches, il neige en flots étincelants, les collines sont toutes blanches et les villages sont tout blancs. Protectrice comme une mère, la neige, encerclant le coteau, semble vouloir prendre la terre dans les plis de son blanc manteau. Dans les villages solitaires, tous les vaillants semeurs de blé, fronts résignés, âmes austères, près du feu, se sont rassemblés. C'est l'heure des paroles tendres, des rires fusant sans raison. Dans les veillées, on croit entendre palpiter l'âme des maisons. Et la lampe, la bonne lampe, a des feux inaccoutumés. Son reflet brille sur la tempe de tous les êtres bien-aimés. Puis la nuit s'éteint. On écoute le bruit des grelots dans le noir. Un traîneau passe sur la route. Une voix chante dans le soir. C'est le jeune homme au cœur fidèle, au doux sourire, à l'œil mutin, qui s'en va gaiement voir sa belle, au fond d'un village lointain. Rien ne rebute son courage, il s'en va, le cœur enchanté, tandis que la brise fait rage. Ô poésie, ô pureté.